ætla að segja í point guard vera Hörður Ég ætla að segja að Hjálmari eftir að spila stórt hlutverk fyrir Haukana í vetur og hann verður úrvalsliða þarna Kristinn Pálsson hinn Erik Svo kaninn verður Julian Boyd í KR Ég lít rosalega vel á hann, hann mjög góður og fimmann verður Linn Hussi Logi Hver erum fleiri ekki komlega kallan að Pavel og Jónaða Rækki Nat, hún vann, senderinn Það eru Brilli, sem Brilla og bara Emil Bakka Það hefur ekki að setja Jón Arnar Stefánsson og Michael Crayon Æi Þorst Einarsson, Sindri Garnar og einhvern Svo sem Guðma Jóns, ég elska Guðma Jóns Þetta verður Hlynur Bæringsson, Colin Pryor og Æi Þorst Einarsson Það verða þrý stjörnum enn svo kemur Pétur Húnar úr Tindastól og svo ætla ég að segja að það verði hérna Dino Stichitz í káir Það hafa 4 plus 1 Það eru undir Verða Hlynur Bærings og Crayon Svo ætli ég að hafa þarna gömlu Tindastólsbræðurnar, Sitrik Arnar og Pétur Svo ef Pavel rífur sig í gang þá verður hann geggjaður eftir áramót og verður hann Það minn maður Herri, fimm manna úrvalslið Sko, Crayon komin aftur, hann verður annað pottet og hann áttur að styrka þetta Keflavíkurlið Svo náttúrulega verða þeir félagar Tindastólsmennirnir, Sigtryggur og Pétur Rúnar Sigtryggur reynda farinn, hann verður alltaf annað Og Brynjar Þór Björnsson, hann komin í Tindastól og ég hugsa að hann sé alltaf að fara að skora svona 40 stig bara í fyrir hálfleik Pétur Rúnar mun gera 40 alltaf í seinni hálfleik, þeir verður alltaf með 80 Svo það náttúrulega Hlynur Bærings, hann náttúrulega alltaf að fara að verja svona 20 skot, bara 30 skot í leik. Það ekki komið 5? Þessir 5 verða í þessu úrslit.